Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pemirsa atau bandum penonton pat mantong droeneuh, baik di Aceh atau di luar Aceh. Karena nyoe dalam saboh channel YouTube Jambu Sam Lakau. Jambu Sam Lakau inoe bisa meupeudeuh bak droeneuh suasana bak saboh geukheun meunyoe gampông. Saboh gampông Cot Masjid. Cot Masjid nyoe nyang na di Kecamatan Samatiga. Kabupaten Aceh Barat. Wah, itamong dalam kota Meulaboh dah kira, ya. Ya. Atau. Atau dalam kota Meulaboh. Tapi nyang boleh dipeugah bak syedara geutanyoe, ureueng di sinoe cukup göt mantong kesatuan dan persatuan menjaga adat. Nyan inan bak tapike, karena peue geukheun dari jameun keureuen baroe jih ureueng bersatu untuk sama-sama bak dapu sampai inoe hat. Tapi kadang-kadang inoe laén, bang, meunyoe kota-kota ni. Watèe tajak bak khanduri nyang sana lagèe hana persatuan lé. Jih kota. Oh, ka pakai. Tapi nyan inoe kalau nyang ngon keureuja-keureuja, hai ngon duek-duek, duek aju hana masalah, ha? Kan ayu dia ka hai keureuja ni. Ka hai pulang. Tapi tindak kalau boleh lé. Ya, nan mantong gotong royong. Lalu unduk. Lalu undang. Ha, kan? Nyang luar biasa apa dah? Nyang luar biasa, meunyoe bak geutanyoe ideh geuboh nan kuah beulangong. Inoe geutagun dalam beulangong cit. Tetapi beda masakan jih. Ya, pat beda dah dayong untuk bak juru masak. Ha, karena inoe dak pakai boh panah. Boh panah. Ha, bang. Memang ngon gura nyoe awak cang panah. Oh, nyoe awak cang panah. Sebenarnya geucang panah, tapi meuligan getah droe mantong. Igoe kadang-kadang icang panah nyang meuligan getah goe. Ya. Ya. Nyan na kekurangan dan kelebihan, ya. Jadi, nyoe keuh nyang peureulèe bagi geutanyoe banmandum untuk tapeugah bak ureueng-ureueng di pat mantong. Ya. Walaupun pakriban tuha muda, tetap na adat Aceh tentang kesatuan dan persatuan kerja. Ya. Ya. Dengan bersatu lagèe nyoe, bandum berhasil, ya, kan? Ya. Meunoe keuh macam adat di Aceh, cukup that bereh wahai syedara. Kamoe jak u Meulaboh sinoe that meuklèe, mantong wilayah Aceh wahai syedara. Gampông Cot Meusuji keubiet that bereh, nyoe adat Aceh mantong geujaga. Ureueng keureuja hana meuklèe-meuklèe, takalon sagai tuha ngon muda. Na Bang Yasin, na Bang Saleh, na nyang rumèh-rumèh nyang hayeue lagèe na. Nyoe lagèe gobnyan ka bunoe, cukup meutakèe, jaroe ka meukeulibèe ngon udah panah tuha. Nibak uroe nyoe bangga sekali. Ya. Apa Rusli ngon Abang Madia karena acara suasana khanduri. Ya, kaya apa? Nyo. Putra ngon putri bandum keunoe teuka. Betul. Hana meutujih, bang, apa Akub ngon apa Ali. Yang penting khanduri jinoe berjalan dengan rata. Ya. Ya. Takalon keudroe teuh ureueng nyang pat teungoh geumat-mat aweuek cukup that tari, geupakèk topi bangke cukup that gura. Neuseunyum sigoe hanya sekali. Watèe deuh bibi ngon lôn that beda, di gobnyan mantong utoe ngon gigi, di apa Rusli ureueng ka tuha. Ya. Ya. Memang uroe nyoe bit geumbira Bang Zakri. Ya. Peureulèe tapeuturi bak masyarakat dunia. Ya, betul. Di pat-pat gampông mantong geupeuduli, watèe khanduri keureuja sama. Betul. Nyoe preh dara barô untuk nyang tari. Ya. Keunoe geuli laju teuka. Ya. Geupeugöt kuah lagèe nyoe tagun khanduri. Geujamé geubi watèe geuteuka. Wah, memang uroe nyoe luar biasa sekali. Suasana khanduri sangat luar biasa. Ureueng ka meusapat lama putra ngon putri, meutamah lagi tuha ngon muda. Betul. Jinoe tajak kalon lom di sinoe apa lagi nyang tu. Nyang boh kupi papi hayeue lagèe na. Ya. Nyang boh kupi, boh kupi ju Bang Mudia. Ya, kan? Karena ureueng na nyang jép kupi, nyang pat dua ni rak teuma droe ni tentu. Oi, nyoe adak dua nyoe. Nyoe kamoe adak dua. Oh, adak dua. Mana? Nyan, nyoe Fahmi. Oh, ya? Nyoe Fahmi. Nyoe Madia. Ilôn lagèe droe itam, bu itam bu sama lagèe kulét, eh. Tapi itam ngon droe itam gon. Nyoe gon itam. Ya, ladôm, ladôm geuduek. Ya. Ladôm geudong. Ladôm keureuja. Ya. Nyoe keuh nyang peureulèe ta-apresiasi di Aceh mantong na. Beutôi. Ya. Man. Adat geutanyoe. Ya. Adat Aceh penting that-that tajaga. Ya, beutôi, penting that, ya. Ya. Jadi, nyan apa? Ya. Nyoe ka trok bak kuah beulangong. Ya, kuah beulangong bak Bang Saipun. Ya. Nyan, takalon hai kawöm luar biasa. Ya. Ureueng pih lagak Abu Daud Julok. Ureueng na beurewok gobnyan bak muka. Nyan, teuma neutanyong judo peu kana deungon cocok. Ya. Nyoe han jeuet na nyoe cok ideh i banda. Ya. Inoe geudong bak beulangong tapi geumat sendok. Geulawok-lawok, leupah meurasa. Leupah meurasa. Nibak uroe nyoe cukôp meukeunong. Nyoe kuah beulangong han saban ngon di banda. Ya. Di cot meuseujid pih na kuah beulangong, cukôp meukeunong tacôm aroma. Meunyoe tarasa kuah beulangong, agam ngon inong meutamah lom hawa. Maka 'oh tajak bak khanduri cukôp meukeunong, kuah beulangong ka geuseudia. Luar biasa nibak uroe nyoe, bandum geutanyoe tapreh dara barô teuka. Tadong bak pintoe wahé Bang Madia, beugöt talu-alu laju jamé nyang teuka. Ya, nyoe laporan kamoe bak uroe nyoe sibagoe adat istiadat nyang na di gampông Cot Meuseujid. Kamoe uroe nyoe dalam saboh acara walimatul urus nyang untuk na seumapa preh dara barô dan untuk na di panggong nyoe deungon hiburan-hiburan seni tradisi. Mungkin inoe ilée laporan kamoe, singoh akan tasambong lom dan di tempat-tempat nyang laén. Akhir haba, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.